Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолата быйыл 115 сааһын туолар. Онон ити үөрүүлээх юбилейынан 1966 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги 66 сыллаахха оскуоланы икки выпуск бүтэрбиппит, ол курдук онус кылаас диэн биһиги уонна 11 кылаастар. Кылааспыт салайааччыта Прохорова Диана Прокопьевна, дириэктэрбит Ефимов Михаил Прокопьевич, завуспут Вырдылин Иннокентий Афанасьевич этилэр. Оскуолаҕа ол кэмҥэ оскуола производство үрдүк үөрэх диэн ыҥырыы ити сылтан саҕаламмыта. Биһи кылааспыт оҕолоро, биһи выпустарбыт ыҥырыы таһааран бараннар отделениеҕа үлэлии барбыттара. Ол курдук Чөркөөххө Үрүөлээх бэригэр, бу Чөркөөххө уонна Кыйыга үлэҕэ тахсыбыттара. Онтон педсовет быһаарытынан биэс оҕо үөрэххэ туттарса барбыттара. Ити сылларга оскуолаҕа эдэр саҥа Саха государственнай университетын бүтэрбит учууталлар кэлэн үлэлиир кэмнэрэ этэ. Ол курдук үөрэххэ даҕаны, спортка, самодеятельноска бүттээх элбэх саҥа сүүрээннэр киирбиттэрэ. Чөркөөх оскуолата спортка улахан ситиһиилэрдэммитэ. Тустууга Макаров Святослав Тихонович, волейболга, баскетболга, теннискэ Власов Гаврил Гаврильевич, Саахымакка Слепцов Наум Трифонович, легкай атлетикаҕа Феофанов Егор Михайлович, онтон даҕаны атын көрүҥнэргэ хаҥа кэлбит учууталлар үөрэтэн барбыттара. Самодеятельность эмиэ күүскэ айдыбыта, ыллыыр-үҥкүүлүүр оҕо сүрдээх элбэх этэ. Манна ырыаҕа Татаринова Екатерина Михайловна уонна Вырдылин Степан Прокопьевич үөрэтэллэрэ, үҥкүүгэ Квакинова Августина Федоровна үөрэтэрэ. Онон кырдьык, Чөркөөх оскуолата оскуолалар икки ардыларынааҕы фестивальга элбэхтэ бастаабыта. Киһиэнэ начальнай кылааска үрдээх талааннаах учуутал Толстяков Петр Васильевич үөрэппитэ, онтон дьэ бэһис кылаастан тахсан элбэх учууталга үөрэнэн барбыппыт. Уонна оттон ити кэмҥэ оскуолаҕа үрдээх элбэх оҕо үөрэнэрэ, улууска, ол аата оройуоҥҥа икки орто оскуола баара, онон Чөркөөххө Кыйы, Победа, Игидэй, Туора Күөл, Чычымах, Чымнаайы оҕолоро бары манна кэлэн үөрэнэллэр этэ. Оскуолаҕа кылааска даҕаны уонна оскуола иһигэр үөрэнэр оҕо 300-500 киһи кытта киирэр этэ. Сорох сылга үстүү параллельнай кылаас кытта бүтэрэр этэ. Курдук биһиэхэ үлэлэригэр бэриниилээх учууталлар үөтэн иитэн, иитэн-такайан таһаараннар биһиги олоххо чиҥ чиҥ туруктаах үлэһит буолбуппутугар көмөлөспүттэригэр кинилэр ааттарыгар биһиги сүгүрүйэбит. Ол курдук биһиги нулевой кылаастан онус кылааһы бүтүрүөхпүтүгэр дылы 11 сыл устата үөрэтэн-такайан таһаарбыт учууталларбыт билигин биһиги ортобутугар суох да буоллаллар Петр Васильевич Толстяковка, Наум Трифонович Слепцовка, Тамара Григорьевна Мордосоваҕа, Тихон Семенович Таппыровка, Диана Прокопьевна Прохороваҕа, Иван Михайлович Прохоровка махталбыт улахан. Биһиги бэйэбит кылааспытын ылан көрдөххө, элбэх оҕо бары олоххо миэстэбитин булан, араас идэни баһылаан, улуус, араас улуустарга үлэлээбит эбиппит. Аҥардас холобура Христина Матвеевабыт хоту Жиганскайга отуттан тахса сыл ветбырааһынан үлэлээбит уонна бырааһынан үлэлээбиттэр учууталлар бааллар. Иннэ холобура тыа хаһаайыстыбатыгар идэлээх биэс выпускник баар эбит, зоотехниктар, ветврачтар, 10 учуутал уонна иитээччилэр бааллар эбит, культура үс үлэһитэ баар эбит, медиктэр төрдүөлэр, биир авиатор Толстяков Петр Василий Петрович эдэх идэлээх Чаҕыы маастара биир Саввин Михаил баар эбит уонна прораб Слепцов Дмитрий, маны таһынан Халыйап Яков холобура Харбалаах тутуутугар уһуннук үлэлээбитэ. Онтон бу Слепцов Дмитрийбит мин өйдүүрбүнэн холобура Игидэй оскуолатын туттарбыта. Слепцова Диана Афанасьевна Верховнай Совет Саха СССР депутата буолбута уонна оттон кини салайар үлэҕэ наар үлэлээн управляющайтан саҕалаан нэһилиэк баһылыгар кытта тиийэ үлэлээбитэ. Аны бастыҥ спортсменнар бааллар этэ, холобура Савина Савина Любовь Иннокентьевнаны эттэххэ, оскуола эрдэхтэн теннис, теннискэ кини күүскэ дьарыктанан күн бүгүнүгэр тиийэ ракеткатын тута сылдьар. Аҥардас биэскэ кини Саха Республикатын чемпионката, аны Дальнай Восток хас даҕаны төгүллээх призера, Таатта улууһугар быһантан тахса сыл эмиэ бу Таатта чиэһин көмүскээн оонньоото. Ити курдук биллэр-көстөр биһиги оҕолорбут ситиһиилэриттэн биһиги үөрэбит. Уоннаттан учуонайдардаахпыт киэн туттар, ол курдук Попова Акулина Серафимовна философия наукатын кандидата, бэйэтэ аҥардас 11 кинигэ ааптара, Товарищева Феокла Дмитриевна педагогическай наука кандидата, доцент, биллэр-көстөр краеведтаахпыт Кузьмина Елена Филимоновна кини аҥардас бэйэтэ сүүрбэ кинигэ автора буолар. Оннуттан билигин даҕаны кылааспытыгар олох үөһүгэр сылдьар, олох инники олоххо инники хардыылаан иһэр общественниктар сүрдээх элбэхтэр. Оскуолабытын бүтэрбит 45 сылбытыгар бу кэпсээҥҥит кылааһым оҕолоро диэн кинигэ таһаарбыппыт уонна бу кинигэбитин оскуолабытыгар бэлэхтээбиппит. Маны Кузьмина Елена Филимоновна хомуйан оҥорбута уонна үчүгэйэ диэн бары манна баар үөрэммит выпускниктар ахтыыбытын биэрэн, хаартыскабытын биэрэн, ким туох үлэһит буолбутун, дьиэ кэргэнин суруйбуттара уонна учууталларбытыгар махталбытын биллэрбиппит. Онон чэ, бу кинигэҕэ биһиги кылааспыт олоҕо барыта кэпсэнэр. Ити курдук түмүктээн эттэххэ, 1966 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпускниктар, билиҥҥи оскуола коллективыгар дириэктэр Сулхамыров Святослав Васильевич салалтатынан ситиһиилээхтик үлэлииргитигэр, оҕолор үчүгэйдик үөрэнэргитигэр, туох барыта бу оскуола туһугар үлэлииригэр-хамныырыгар баҕарабыт. Билигин выпустар ааттарыттан хоһоон тылынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ытык сиргэ Чөркөөххө саҥа таас оскуола уоттара сандаарар, барыбыт баҕарбыт баҕабыт дьиэ туолан, кэлчээри ыччаппыт кэскилэ түстэнэр. Эдэр көлүөнэ дьоннорбут эрэл эрчим санааланан, эрэллээхтик баран иһин баҕарбыт баҕаҕыт барыта туолуохтун, ситиһии эрэ сиэттиһэн иһиэхтин, үөрэхпит оҕоҕут махтала эһиэхэ тиийиэхтин. Алгыс тыл кынаттанан Аартыктаргыт арылыннын, үгэһинэн эргиччи үтүө дьону үөрэтин, өбүгэтин олугунан ыччаттары такайын.